Hai nong no joto kan burung hai tong rong kakak hamde cibi pro aja ke sing nong dini pur thanai nok sai mana tai samnai ni forest samnai ni aglo sini karji ter hai ke bak karji puja amana tai halanya dini ang nong sekang thang punai tai samnai ni aglo ter sing nai cibri matai ter ini mana ya bro tero tadi ke sini hanor sekarang kayak pernah dan karena sangat tongkanya orang
coba ini salon mutai cengeng nai norok fine piji leke tongkogo sini nagin mohraja borok hai abona hai mutai na tang klang hai sini borok nong no oro mutai ro norok nai tu monai tei phung nai norok no ase ase nai tungdi abo hai norok nai tungdi beleke tongkogo jaga hai Paro ko bahai puno kana norong par ko bahai nei manai abong ka khar puno ke par orbo jai jaiken samugori dongo azok khairok amutayo phane rok kaham ke berai chiri khaiye nai mana tikhe abong ka sum monokuti ni mutai rok ngoro sini raja rok salamna mani aba hagena orang samu khanye rok samugori dongo tero phai modai re phane eba suri nai rokno aso nama ge oro snamdagi tongo aba kino naithok phalno yakaba ngorok nai manai ngorok nai tungdi nai naithok ini ang sajung bagi asa kaham gai nongno sunung malia noi kia berai hanya hanya jaga kai kamane oro rongkai ro puri se ba puri nekhe mangga oro ini oro yang kai ro kole tunai no kana ai kai ai kana to to beri khayo rong na jongdi hai rong chok mani brok rong chok tong ya engo highway rong khagite bundung manai na chetok engo matai toni mathai kwangma channel rogo sokpaijak aro rongna bagai ma jongda ma hino ani vlog no sampai online nó cảm online nó cái này tốt cái này đi cho nó tini nih tay sampai ini ulo der jengkel nai aja belakang no tak kira dek kamu usul itu ngoro apa nai ada bos nasa itu ngoro
no ebono mulai kamu kaya abono awan bagai masa colanya sing kojo karena bagai phanlok banyak mas kamu ayam model bus kamu phanlok nai jangan ini orang aja mata bus nai jatuh mat nai orang phanlok nai orang phanlok nih kok nambah anak ini mana iko orang kontak kayak gay phanlok nai mana orang kontak jadi orang kerja kamu ini bisa kono phanlok no nana nih kan orang kontak aja kan orang manggalang say jadi kayak asal mau situ sang sama cenai